Уӕ изӕр хорз, зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ! Комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдианыл цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Баххӕст кодтой студентты рӕнхъытӕ. Фыццаг курсонтӕн абон загъдӕуыд бирӕ арфиаг ныхӕстӕ. Нӕ бӕстӕйы туризм райтынг кӕнын цы куыст цӕуы ацы фӕдыздӕхӕны? Историон нысаниуӕджы объект зӕронд хиды арӕзтадон куыстытӕ сты сӕ тӕмӕны. Нӕ республикӕйы президенты барамындмӕ гӕсгӕ финансты министрӕй нысан ӕрцыд Тадтаты Дзамболат. Абон ацы ведомствӕйы коллективӕн хицауады сӕрдар Джусойты Константин базонгӕ кодта сӕ ног къухдариуӕггӕнӕджы. Уый йӕ раныхасы банысан кодта, ныфсӕй кӕй ис, ног сывзӕрст министры къухдариуӕгады бын уагдоны куыст кӕй уыдзӕн ӕнтыстджын. Тадтаты Дзамболат дӕр бузныг загъта нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕгӕн ӕмӕ ныфс бавӕрдта, кӕй разындзӕн ацы ӕууӕнчы аккаг. Это ключевое ведомство, которое, я думаю, что Джамбулат Мирвадикович справится. И мы проблемы нам бирӕ ис нӕм, и задачи очень такие серьезные. Я думаю, что совместно, мы со всем этим справимся. Рассказывая о том, что надо развивать республику, мы занимаемся всего лишь текущим содержанием. А на развитие экономики, ну, уделяем очень маленькое внимание. Поэтому работы у нас достаточно. Я думаю, что мы с этой работой вместе с вами справимся. Туризм райтынг кӕнынӕн ӕмбӕлон уавӕртӕ саразын ахӕм хӕс йӕ разы рывӕрдта нӕ бӕстӕйы къухдариуӕгад. Президенты барамындмӕ гӕсгӕ уал арӕзт ӕрцыд агентад ӕмӕ ныфс бавӕрӕн ис, ӕввахс рӕстӕджы Хуссар Ирыстон алы бӕстӕйӕн дӕр туристтӕн кӕй ссуыдзӕн сӕ иуыл уарзондӕр улӕфӕн бынат. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Коцты Зӕринӕ. Туризм райтынг кӕнынӕн нӕ республикӕйы ис хорз уавӕртӕ ӕмӕ фадӕттӕ, уымӕ хорз фӕахъаз уыдзӕн нӕ президенты барамындмӕ гӕсгӕ ног сырӕзгӕ туризм райтынг кӕныны фӕдыл агентад. Амӕй размӕ президент йӕ ӕрсидты адӕм ӕмӕ парламентмӕ банысан кодта ацы фадыджы райрӕзты ахсджиагдзинад. Одной из перспективных сфер экономической деятельности является туризм. При большом потенциале республики результат нулевой. Нам необходимо изменить подход к управлению данной сферой. Поручаю Министерству экономического развития разработать предложение по созданию агентства по развитию туризма. Ног арӕзт агентадӕн йӕ разы лӕууы мидӕггагон ӕмӕ нӕм ӕддейӕ цы туристтӕ цӕуы, уыдонӕн ӕмбӕлон уавӕртӕ саразын, стӕй ацы фадыджы райрӕзты хъуыддагмӕ инвестортӕ ӕрхонын. Развитие туристической отрасли у нас входит в программу экономического развития Южной Осетии на 22-25 годы. Также правительством прорабатывается вопрос о включении нескольких проектов туристического кластера. Это туристических баз, которые планируем создать на территории Южной Осетии, в наших вот живописных ущельях. Над этим вопросом тоже сейчас идет очень серьезная работа. Махмӕ ис ахӕм географион ӕмӕ ӕрдзон рӕсугъддзинӕдтӕ, хорз климат, кӕцытӕ ӕнӕмӕнг бацымыдис кӕндзысты туристты. Уымӕй дарддӕр нӕм ис историон ӕмӕ фыдӕлтыккон цыртдзӕвӕнтӕ. Северная Осетия, Южная Осетия, они имеют очень большую привлекательность. Как показывает практика последних лет, практически 1,5 миллиона человек они все посещают Северную Осетию. Я общался с нашими североосетинскими коллегами, и мы планируем со следующего года уже включить Южную Осетию вот в эту программу, чтобы они могли посещать и Южную Осетию. Со следующего года у нас уже будут какие-то позитивные продвижки в этом направлении. Агентство по туризму как раз таки будет заниматься всеми этими вопросами. Фӕстаг азты нӕм цасдӕрбӕрцӕй фӕфылдӕр нӕ бӕстӕйы рӕсугъддзинӕдтӕ фенын кӕй фӕнды, уыдон нымӕц. Зӕгъӕм, абон мах нӕ горӕты уынгтӕй иуы фембӕлдыстӕм дард скӕсӕйнаг туристтыл ӕмӕ базонгӕ стӕм семӕ. Наши туристы из Владивостока ехали далеко с пересадками для того, чтобы посетить Кавказ и вот эту уникальную республику Южная Осетия. Мы успели посмотреть город, очень красивый, зеленый, аккуратный, чистый город. Мы успели зайти на рынок, посмотреть на местных жителей, как они живут. А в горы мы сейчас поедем, то есть мы посмотрели только то, что вокруг, а приехали мы вечером, поэтому еще не успели посмотреть всю красоту. Туризмы къабаз райтынг кӕнын ӕнцон хъуыддаг нӕу, чи нӕм ӕрцӕуы, уыдонӕн хъӕуы ӕмбӕлон уавӕртӕ, уыдонӕн балӕггад кӕнын хъӕуы бӕрзонд ӕмвӕзадыл. Ацы хъуыддаджы та нырма цӕмӕй раппӕлӕм, уый нӕм нӕй. Уыдонӕн саразын хъӕуы ахӕм уавӕртӕ, цӕмӕй дзуапп дӕттой алы кар ӕмӕ категорийы туристты домӕнтӕн. Агентство сарӕзтой хицауады отдельный подразделение тынг раст у, тыххӕй мӕ уыди цыдӕр отдел кӕмдӕр мӕ кӕй сарӕзтой отдельный структура комитеты, уый нысан кӕны, мӕ хицауад фылдӕр хъус ӕрбадардта туризмы хабӕрттӕм, мӕ ӕвӕццӕгӕн соответствующий финансирование дӕр уыдзӕнис комитетӕн, мӕ соответствующий кадровые решения дӕр. Специалистты хъуыдымӕ гӕсгӕ нӕ республикӕйы туризм райтынг кӕнынӕн ис хорз фадӕттӕ ӕмӕ сӕ хъӕуы спайда кӕнын, туристты улӕфт раст сорганизаци кӕнын. Уый тыххӕй нӕм ныр фӕзынд ацы къабаз райтынг кӕныны фӕдыл ног структурӕ ӕмӕ ныфс бавӕрӕн ис, ӕввахс цалдӕр азы Хуссар Ирыстон туристтӕн кӕй суыдзӕн сӕ иуыл уарзондӕр улӕфӕн бынат, кӕдӕм цӕудзысты ӕхсызгонӕй ӕмӕ фӕстӕмӕ здӕхдзысты райзӕрдӕйӕ. Уый тыххӕй хъӕуы саразын, мӕнӕ Цъоны горнолыжный курорт куы фӕзына, уӕд как раз ноябрӕй апрельмӕ куы куса, уӕд махӕн дӕр куыст уыдзӕни. Мӕ фылдӕр адӕм фӕзынджын, цӕмӕй поток куы уа, уӕд гостиницӕтӕ, ресторантӕ дӕр фылдӕр байгом уыдзысты. Стӕй агентство дӕр тын фӕзынджын, турагентствӕ, туроператортӕ дӕр нӕм фӕзынджын бынӕттонтӕ. Ма афтӕ цъусгай-цъусгай размӕ ссыдуыдзыстӕм. Коцты Зӕринӕ, Коцты Аида, информацион рауагъд «Абон». Паддзахадон университеты ахуыр кӕнгӕ алкӕмӕн дӕр фадат ис ӕрмӕст хорз зонындзинӕдтӕ райсӕн нӕ, фӕлӕ ма сӕ аивадон курдиаттӕ райхалын дӕр. Банысан кодта президент Гаглойты Алан йӕ раныхасы. Бӕстӕйы сӕргълӕууӕг ӕмӕ уазджытӕ бирӕ арфӕйы ныхӕстӕ загътой нӕ университеты фыццаг курсонтӕн. Уыдонӕн райдыдта студентон цард ӕмӕ сын ӕнтысты фӕндиӕгтӕ загъта нӕ исӕн къорд дӕр. Абон нӕ университеты фыццаг курсонты номыл хъуыстысты арфӕйы ныхӕстӕ ӕмӕ сын дзырдтой сӕ царды ног этап, студентон царды райдиан ӕнтысты фӕндиӕгтӕ. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты сахуыр кӕнынмӕ ӕрбацӕуынӕй ацы ӕвзонг фӕсивӕд равзӕрстой сӕ рӕсугъд ӕмӕ амондджын фидӕн. Ам ахуыр кӕнгӕйӕ уыдонӕй алкӕмӕн дӕр фадат ис ӕрмӕст хорз зонындзинӕдтӕ райсынӕн нӕ, фӕлӕ ма сӕ аивадон курдиӕттӕ райхалынӕн дӕр. Ацы дунейы уарзондзынӕн рагон сӕрдӕй. Иры уӕзӕг, Иры бӕстӕ хайджын уӕд сӕрдӕй. Студентты рӕнхъытӕм цӕугӕйӕ дзырд дӕттын, куыд мӕ тыхтыл нӕ ауӕрддзынӕн фылдӕр зонындзинӕдтӕ райсыны тыххӕй, ахӕм ныхӕстӕй райдыдта фыццаг курсонты ардбахӕрд. Ардбахӕрд айзӕлыд кӕсгон ӕвзагыл дӕр. Я хочу начать именно с вручения нашему первокурснику, который к нам приехал из Кабардино-Балкарии, и вручить ему зачетную книжку и студенческий билет. И в его лице сказать всем вам еще раз спасибо за то, что для получения высшего образования вы выбрали, хотел сказать, лучший университет, но один из лучших университетов в мире. Спасибо. Нӕ республикӕйы президент Гаглойты Алан йӕ раныхасы банысан кодта университеты профессортӕ ӕмӕ ахуыргӕнджыты ӕрвылбонон стыр куыст ӕмӕ банысан кодта, афтӕ кӕй уыд, йӕхӕдӕг студент куы уыд, уыцы рӕстӕджы дӕр. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уӕды рӕстӕгимӕ баргӕ абоны уавӕртӕ бирӕ хуыздӕр сты, фӕлӕ раздӕрау нӕ фӕивта ахуыргӕнджытӕн сӕ хорз ахаст ӕмӕ аудындзинад студенттӕм, банысан кодта президент. Алы уавӕр дӕр уын абон арызтӕуы, цӕмӕй ахуыр кӕнат, ӕй мӕ фӕнды зӕгъын. Ӕмӕ ректорӕй райдаугӕйӕ, алы лектор дӕр, алы ахуыргӕнӕг дӕр сӕ хъӕбултау уӕм ахаст ис. Ӕртӕ машинӕмӕ фыццаг ӕхсӕв куы ракӕнын байдайын, уӕд хӕрдыгӕй агъуысты къӕсӕрӕй бӕрӕг вӕййын байдайы сӕ ахаст. Мӕнӕ сӕ фылдӕр ам сты, мӕ мӕ фӕнды уӕ цуры сын стыр бузныг зӕгъон, чидӕриддӕр гъеуӕд дӕр, абон дӕр Ирыстоны хъӕбултӕн лӕггад кӕны, ӕгъдау сын кӕны, раст фӕндагыл сӕ вӕры. Ӕмӕ мӕнӕ хуымӕтӕг ӕвзагӕй куыд фӕзӕгъын байдайын, хорз ӕмӕ ӕвзӕр цӕмӕй ӕвзаруй, ӕви дӕр сын амон. Иу хатт дӕр ма уӕ абоны бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд, ӕз дӕр мӕ ныв рандӕхтон, мӕ Медойты Олегы ныв бандӕхтон. Мӕ йын мӕнӕ зачетный книжка дӕр радтон ӕмӕ студенческий билет. Уыимӕ нӕ бӕстӕйы президент студенттӕ ӕмӕ ахуыргӕнджыты раз йӕ ныхасы банысан кодта цӕттӕ специалистты стыр нысаниуӕг нӕ адӕмон хӕдзарады рӕзт ӕмӕ размӕцыдӕн. Ӕмӕ абон мах кӕд бахъӕуы иуӕй-иу специалистты ӕндӕр рӕттӕй ӕрхонын, уӕд ӕввахс рӕстӕджы нӕхимӕ фӕзындзӕн профессионалон кадртӕ. Ӕндӕр гӕнӕнджы нал вӕййын байдайӕм ӕддейӕ кадртӕ хонын байдайӕм кусынмӕ. Мӕн алкӕй дӕр фӕндид, цӕмӕй нӕ бӕстӕ нӕхӕдӕг аразӕм. Мӕ уый та абон у сымахыл баст. Цӕмӕй сомбон кӕмӕ адӕттӕм нӕ фыдӕбон, чи адарддӕр кӕна ацы бӕстӕ, уыдон нын уа. Ӕмбырды фӕстӕ университеты кӕрты цытджын ӕгъдауӕй байгом ирон интеллигенцийы зынгӕ минӕвар, стыр ахуыргонд ӕмӕ ӕхсӕнадон архайӕг Тыбылты Александры бюст. Амӕй размӕ та ам ӕвӕрд ӕрцыд ирон литературон ӕвзаджы бындурӕвӕрӕг Хетӕгкаты Къостайы бюст. Дыууӕ цыртдзӕвӕны дӕр сарӕзта Уӕрӕсейы сгуыхт нывгӕнӕг Дзукъаты Никъала. Плиты Яна, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд «Абон». Ифтонг сты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг техникӕ ӕмӕ ӕрмӕджытӕй. Боныгъӕд фадат куы радта, уӕд куыстытӕ фӕуыдзысты ӕмгъуыдмӕ. Ахӕм ныфс ӕвӕрынц аразджытӕ. Ныртӕккӕ зӕронд хиды арӕзтадыл куыстытӕ ӕххӕст цӕуынц ӕппӕт гуырахстӕй. Ӕмӕ сын ныронг саразын цы бантыст, уый бынаты федта нӕ исӕн къорд. 13 коммунары уӕнгыл зӕронд хиды арӕзтад ис йӕ тӕмӕны. Аразджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ куыстытӕ рӕвдздӕр ацыдаиккой, фӕлӕ сӕ сӕрды райдианы тӕрккъӕвдатӕ тынг бахъыгдардтой, ӕмӕ ныр цӕмӕй графикӕй фӕстӕ ма баззайой, уый тыххӕй куыстыты темптӕ фӕрӕвдздӕр кодтой. Арӕзтад ӕмӕ архитектурӕйы министр Елдзарты Константин банысан кодта, зӕгъгӕ, скъуыддзаг ӕрцыдысты техникӕимӕ баст проблемӕтӕ дӕр. Уый бӕстонӕй ӕрдзырдта, аразджытӕн цы бантыст ӕмӕ ма сӕ цы куыстытӕ бакӕнын хъӕуы, уыдоныл. Мах фестӕм хиды бын цы сваятӕ хъуамӕ уыдаид, уыдон фесты. Абоны бонӕй байдыдтой уже регуляциятӕм рахызтысты. Ерын зӕххы бын цы куыстытӕ уыдысты, уыдон нын нӕ бон уже дарддӕр кӕнын, уымӕн ӕмӕ ацы техникӕйыл баст нал стӕм. Ерын нӕ ӕрдз куы бауазид погода, уӕд сгӕнӕн и тагъд-тагъд уже суазиккам уӕлӕмӕ нӕ аппаратӕ. Мӕнӕ нын иу аппарат куыд у арӕзт, иннӕ дыууӕ дӕр ма суазиккам. Мӕйы мидӕг хъуамӕ уыдон дӕр арӕзт ӕрцӕуой. Регуляцитӕ нын графикы асиазы нӕ уыдысты. Уый техникӕ ма арвитӕм, ма дыууӕрдӕм кӕнӕм, аласӕм, ӕрласӕм. Уый тыххӕн хъуамӕ фӕуӕм ерын регуляцийы бынтӕ дӕр. Фӕлӕ графикмӕ гӕсгӕ уыцы куыстытӕ сты иннӕ азы куыстытӕ. Ацы аз ахсджиагдӕр у, цӕмӕй хидӕн йӕ пролетный строение арӕзт ӕрцӕуа. Хид арӕзт цӕуы инвестицион программӕйы фӕлгӕтты. Елдзарты Константин куыд банысан кодта, афтӕмӕй арӕзтадон куыстытӕ ӕххӕст цӕуынц графикмӕ гӕсгӕ. Бӕргӕ нӕ куы бауагътаид фарон афон ацы куыстытӕ фӕуын, нӕ техникӕ дӕр нын къух нӕ амыдта, нӕ бон ӕркӕнын дӕр нӕ уыди. Фӕлӕ абоны бонджы мах ницыуал проблемӕ нал уынӕм. Уымӕн ӕмӕ дарддӕр ерын у нӕхи кусджытыл баст, цӕмӕй хид дарддӕр сырӕза, уый. Абоны бон дызӕрдыг нал кӕнӕм, уымӕн ӕмӕ нын цы хъуыди саразын свайный машинӕйӕ, буровойӕ, уый нын уже рцыди арӕзт, мӕ нын ницы дызӕрдыг кӕнинаг ис, хид кӕй нӕ сырӕза, уымӕй. Ацы аз йӕ балочный пролет уыдзӕни ӕвӕрд. Арӕзтадон куыстытӕ ӕххӕст кӕнынц сӕрмагонд техникӕйы дыууӕ иуӕджы, арӕзтадон ӕрмӕджытӕй дӕр кусджытӕ сты ифтонг. Хиды арӕзтадыл ныридӕгӕн кусынц 5 адӕймаджы. Арӕзтады министр Елдзарты Константины ныхӕстӕм гӕсгӕ, куыстытӕ ӕххӕст кӕнын ӕнцон нӕу, уымӕн ӕмӕ у тынг зын куыст. Фӕлӕ ӕппӕт зындзинӕдтӕм нӕ кӕсгӕйӕ, аразджытӕ фӕнд кӕнынц ацы азы кӕронмӕ сӕйраг куыстытӕ бакӕнын. Фидӕн аз та аразджытӕ рахиздзысты хидӕн йе ддаг хуыз рафидауын кӕнынмӕ. Куыд зонӕм, афтӕмӕй уый арӕзт ӕрцӕудзӕн националон стилы агуыридур ӕмӕ къӕйдуртӕй. Аразджытӕ ацы куыстытӕ куы фӕуой, уӕд хӕдтулгӕтӕн ӕмӕ фистӕгӕй цӕуджытӕн фадат уыдзӕн ног хиды сӕртыл ӕдӕрсгӕйӕ хизынӕн. Отаты Алена, Медойты Рина, Тӕрсойты Зарема, информацион рауагъд «Абон». Гайто Газданов. Возвращение домой. Равдыст ахӕм номимӕ байгом паддзахадон университеты. Ам ирд ӕмӕ цымыдисон экспозициты ӕвдыст цӕуы зынгӕ фыссӕджы цардвӕндаг ӕмӕ сфӕлдыстадон архайд. Равдысты ма фенӕн ис фыссӕджы къухфыстытӕ, йӕ къамтӕ ӕмӕ ӕндӕр артефакттӕ. Ардӕм ӕрбацӕуджыты хсӕн уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Зынгӕ фыссӕг Гӕздӕнты Гайтойы райгуырдыл 120 азы кӕй ӕххӕст кӕны, уый цытӕн Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты байгом равдыст «Гайто Газданов. Возвращение домой». Газданов в своей прозе, ну, выразил какой-то архетип героизма, жертвенности. рыцарского отношения к женщине. И это сейчас очень востребовано. Вот недаром предыдущая волна интереса к Газданову была в Сербии, где издали собрание сочинений как раз сразу после гражданской войны. Начинали издавать Газданова именно во время вот этого распада Югославии. Понимаете, то есть это невероятно актуальный писатель. Равдысты экспозицитӕ сты ирд ӕмӕ цымыдисон ӕмӕ дзы ӕвдыст цӕуы зынгӕ фыссӕджы цардвӕндаг. Ам цы къамтӕ ис, уыдон сты уникалон ӕмӕ дзурынц фыссӕджы царды хицӕн азтыл. Ирыстоны йӕ ӕвзонджы бонтӕй фӕсарӕнты йӕ ас кары онг. Ам ма равӕрдтой зынгӕ фыссӕджы куыстытӕ, йӕ къухфыстытӕ ӕмӕ ӕндӕр артефакттӕ. Я что хочу отметить? Прежде всего, огромную благодарность в адрес руководства Дома русского зарубежья. Я бы хотел также отметить, что наши студенты, которые из года в год получают профессию русиста, они также потом несут в организации, несут в школы эту любовь ко всему русскому. И это, конечно же, нас всех радует. Я уверен, что фотовыставка понравится всем, кто принял участие в организации и технически помог. Всем огромное спасибо. В Юго-Осетинском государственном университете проходит и открывается День Гайто Газданова, русского писателя осетинского происхождения, чье имя в числе первых в литературной панораме русского зарубежья, написавшего в эмиграции 10 замечательных романов и свыше 30 рассказов. Равдысты организатортӕ бацархайдтой ӕмӕ равдыстой Гӕздӕнты Гайтойы цардвӕндаг ӕмӕ сфӕлдыстадон фӕндаг, йӕ миддуне ӕмӕ литературон куыст, стӕй йӕ аивад дыууынӕм ӕнусы уырыссаг литературӕйы рӕзтыл куыд бандӕвта, уый. Равдыстмӕ ӕрбацыд Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы минӕвар Марат Кулахметов. Досталось очень много. Еще будучи молодым человеком, он в известных лет попробовал то великолепие, которое произошло на слоне нашей большой Российской империи. И он связал свою работу в дальнейшем с Западом, но тем не менее был чисто русским человеком. Он был осетином. И вся его литература, она была пронизана любовью к своей родине. И это хорошо, что мы по прошествии стольких лет начинаем понимать, что это наше достояние, и мы обязаны его сохранять, подносить. Минӕварады кусджытӕ Уырыссаг хӕдзар ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ ӕмӕ ӕрхонгӕ уазджытӕ. Банысан хъӕуы уый, ӕмӕ ацы равдыст организацигонд кӕй ӕрцыд ӕхсӕнадӕмон фестиваль «Осетия, Россия. Общее культурное наследие» ӕмӕ дзы равӕрд ӕрцыдысты нӕ нывгӕнджыты куыстытӕ дӕр. Гобозты Агуындӕ, Гӕззаты Еленӕ, информацион рауагъд «Абон». Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм дон фӕндзӕм октябры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ асӕст уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дыууӕ ӕхсӕвы 11 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 17 ӕхсӕвы 9 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 14 ӕхсӕвы 8 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕ асӕст уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дыууын ӕхсӕвы 12 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дыууын ӕхсӕвы 11 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.